y todos acabaron igual. Pero él no se rindió, jamás. Niño, con el gorro pareces una ensalada. Trabajó y trabajó hasta que al fin lo consiguió. La primera máquina que funciona. Entonces, trabajó y de nuevo, ¿qué crees? La segunda máquina que funcionó. Algo pequeña. Supongo que es un chiste que mejor voy a ignorar. Adivinaste, es un modelo a escala porque por desgracia, la máquina número 2 está en manos del sombrero.